Алимлерибиз алай айтхандыла, имам Шафииден да келеди, башха алимлерден да келеди. Кертиси бла да зина этмеклик, зина дейди, ол борч дейди. Борч бергенча. Сен борч берсенг ачханы кимге болса да, ол ачханг кеч къайтса да, бёлюнюп-бёлюнюп къайтса да, сеннге къайтамы? Къайтады. Кёбюсюне. Зина да аныча. Сен ол этген зинаны, ол адамлагъа къыйынлыкъ салгъанынгы, учузлукъ салгъанынгы, кесинге да, адамлагъа да, ол сеннге къайтмай къаллыкъ тюлдю. Къайтмай къаллыкъ тюлдю деген. Айтхандыла, ким болса да биреуню ахлусу бла алтын сом берип зина этсе, аны ахлусу бла кюмюш сом берип этилмей къаллыкъ тюлдю деген. Андан эсе да учуз бла, андан эсе да сыйсызлыкъ бла къайтмай къаллыкъ тюлдю деген. Къоркъугъуз, Аллахны къуллары. Кесигиз кесигизни юйюгюзге, юйдегигизге, ахлугъузгъа сыйсызлыкъ чакъырмагъыз. Аллахыбыз тюзлюкчюдю. Артыкълыкъны кишиге да къоймайды, кишиге да бермейди.